uczestniczkę, panią Magdalenę Brożek, która zagra przy akompaniamencie gitary. Magdalena ma 16 lat, uczęszcza do drugiego liceum ogólnokształcącego w Poznaniu. Od dziecka uwielbia śpiewać, najchętniej wykonuje repertuar w stylu musicalowym, jednak słucha chętnie też każdej muzyki, gra na gitarze, a dzisiaj zaśpiewa Sihaj Luli Mabi. Jest to znana kołysanka z północnej Walii, w której pojawiają się takie kojące obrazy związane z morzem. Jest statek odpływający w dal, kapitan na pokładzie, wiatr wiejący ze wschodu i mewa układająca się w swoim gnieździe, a tytuł oznacza Lulaj mi dziecino.